El otro día se nos jodió la aspiradora, por segunda vez. Después de investigar un poco, decidí comprarme esta nueva aspiradora en Temu. Así que hoy te hago el unboxing y la ponemos a prueba, a ver qué tal está. Lo primero que te tengo que decir es que montarla no tiene pérdida. Metes esto aquí, el palo lo puedes alargar más o menos, lo enchufas a lo que es la aspiradora como tal y a funcionar. Y la verdad que funciona muy bien. En mi casa tenemos animales, así que el suelo siempre está sucio y lleno de pelos. No lo he mencionado, pero evidentemente funciona sin cables, para que sea muy cómodo pasearla por toda la casa. Tiene dos modos, el normal y el max. Y una vez termines con las labores, simplemente lo abres, lo vuelves a cerrar y ya está listo para volver a utilizar. Trae un filtro de recambio, diferentes cabezales para poder meterte en los rincones más difíciles o, por ejemplo, para limpiar el coche. Para cargar no tiene pérdida, atrás un cable y listo.